ne okpia ni. Ọ ghi mẹ na mẹ te khama mẹ wẹ, ọdọ mwẹ, life na dọ yọ, I gha dọ yọ respect ẹre. But I na do vba vbe 2 o'clock vbe asọn ma na dọghẹ yọ, I gbe obi nọ kẹke. Dọ khuọ nọ khuọ. This is getting too much. Wa eso vbe nene TikTok, ke ikhuo ne ọ ma rre nẹ, wa ghi mu ẹre ne ọdafẹn uwa o, wa sẹ, ba mwẹ mwẹ iyẹrẹ. Ugbe wa wọ mwẹ. Ọdafẹn uwa ya wu, ọ ya wu ẹvbo nẹ na, uwa na mu ẹre wa khuẹ na, egbe do a balọ uwa, because you people are not giving those men time. Isan wa kaka ye boxers ne iran ya ni yẹrẹ. Wẹ ya wẹ. It's a shame. Wa ya bọ wa o, wa bava. Una V1. Wa happy Saturday. I wish you the same, mama. Mummy J, ọ bọ wa. Wẹ mẹ te winna iwinna Saturday, but iwinna Saturday ne ọ rre na, I na wẹ ne I vbe rhie ẹre ba ẹvbo. Pamela, wẹ wa gie vbe comment section. Pamela, my sweetheart, what's up na? JJ, uwu iran ọse mwẹ iran khin. Wẹ ghẹ wa observe mwẹ vbe TikTok na. Wa observe mwẹ vbe TikTok na, wa miẹn wẹ most of my friends, iran gha khọn, u miẹn mwẹ I guan yọ. Wẹ miẹn mwẹ wẹ I do bo yẹn gbọ nọ na, I do bo yẹn gbọ nọ na. I don't do it because why? Ọmwa vbe ọse mwẹ so, they are very stubborn. I have a lot of friends like that. They are very stubborn. Emwi na ni ke sunu. Vivian, ẹ ti wo si wẹ. Emwi na ni ke sunu, iran khama wẹ, iran wẹ ghẹ guan yọ. Uwu ọse mwẹ iran khin ghẹ ne I do ghe emwi ne iran ru vbe TikTok. Wẹ ne ugbẹnna ni ma he gbinna vbe ugha vbe avbe ẹzọ na ne ọ sunu na. I ma ladian do guan vbe media ma miẹn wẹ maybe I ma he guan ye ẹmwẹ na. Dọmwa ne imẹ a tie, sisi. Ọ ghe Sharon vbe iye ne ivbi ẹvbo ima wa lele different platform, wa ru ta, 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 ẹ ma ta na. A wa kie platform, uwa bẹghe iran wa ni, ẹmwẹ Sharon vbe iye. Ọkpa ma vbe uwẹ ta na nian. Sister ne ọ fua ba na wẹ a tie uwẹ ne u gu ẹre guan, uwẹ ne u advice ẹre. Ne ọ ya rhie advice ne ọ wẹ irẹn họn, ọ vbe record wẹ ba ẹre, ọ de ne ọ do kpẹ vbe TikTok. Esisi Eko nọkpa Ogikebe. Emwi na na ke do si vbenian na, a zẹ ta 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 ta, nobody ne ọ miẹn ọmwa vbe obọ. So, picture boy ni nian, ọ nọ ladian, iran ladian nẹ nian. So, wa, vbene ọ ye na, wa gie sunu vbenian na, because orinmwi nọ kpa, wa vbe miẹn ban nian, ọgbẹn eso yan, ọ vbe gbinna ne egbe ẹre. Ẹhẹn. Wa miẹn wẹ emwi ne ọ si ẹre ne ima na guan ye ẹmwẹ ẹmwẹ orinmwi na ne ọ rre otọ na. Emwi na na ne ọ sunu na, ọ sunu vbe family iye mwẹ, e last born iye mwẹ, emwi na na sunu da. So, ọ gele lomi, ọ gele da zẹ. People, this one wey dem dey do so na just small thing. You understand? So, ọmwa na wu vbe odẹ ne ọ ma khẹke. Anybody, ke ọ wẹ ke ọ ne ọ huẹn o, ke ọ ne ọ gha rre evba o, ke ne ọ guan yọ, ke ne ọ ma guan yọ, ọ khian ye iran ya lo mi. Erriọ nọ, wa si iran re. Emwi na na ne ọ sunu na, my sister, ya khama wẹ wẹ, that lady ne ọ wu ni, ọ ru emwi na na na, wa wu etibata. I'm not joking o. Again, ọ ma na fight justice. Wẹ a miẹn igbinna na ne iran gbinna na. I believe you for that one. Iran izẹ gbinna, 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 gbinna. Igbinna na izẹ gbinna, wa miẹn oka mwẹ do la ọ. Okay. Wa ne normal people, wa ghẹ wẹ e saga nọ. Okay. I will tell you wẹ, okay, any saga nọ rhirhi rre vbọ, wa pick ẹre wẹ uka mwẹ ọ khian do, ọ khian rre na. Okay. Uwẹ ghẹghẹ nẹdẹ, a mwẹ ọka, a iran na believe wa ka. But e social media na, a ghi na ghi ka. Okay. Iran ghi na ka na. Emwi na na, ọ mwẹ eke ne ọ sẹ ba nian, wa miẹn wẹ uka mwẹ do rre. Okay. People will start confessing. So you people should just don't beg for anybody to drop the saga. Let the saga continue till they confess, Te anybody ne ọ gele mwẹ obọ vbe egbe girl ni, te girl ni fight justice ne egbe ẹre nẹ, none of them will have peace. Ya sẹ egbe iye o, ya sẹ egbe ọtẹn o, ya sẹ egbe ọdọ o, ya sẹ egbe ọse ọdọ o, ya sẹ egbe uncle o. All of them has to talk. Vbene iran ma na ka ne egbe ọ khian. Uwẹ vbe ne I ta jeje. Madam, yo. U ka mwẹ, after this one na, a stage ne ọ khian la na na, u ka mwẹ ghi nọ, u ka mwẹ already suẹn nẹ nian. Na so this one say, he come say, baby father come say, baby father no say, this one come say, he no come say. Ọ gha ghẹ nẹ ẹdẹ nọ, a wẹ iran ka o, a wẹ iran ka o. Rhunmwuda ne ima ya na rre social media, wa na ti kẹ wẹ na saga, na saga. Wa wa zin egbe. I believe you, sha. Uwẹ, ọ wẹ na do beg iran, na do beg iran. De ne a beg yi. Emwi na na ya ne ọ sunu na, ọ sunu vbe family mẹ. I believe you. Ọ wa sunu. Ovbi ẹre ne ọ ma zẹn, awọ nọkpa zẹn, nọkpa ne ọ ma tin, ọwọ ọtin. Egẹ ne ọ gele fight ne egbe ẹre. Wa dobọ vbe a rre Europe sef, ọ khian ye vbe fight ẹre anywhere nọ. Wa fian egbe, wa gi ma ghẹ agbọn ya fẹfẹfẹ. Iye Sharon ma ladian do gu uwa guan nian, ọtẹn Sharon ladian nẹ. So alọ, ọ da e boyfriend, e boy nọ ne Sharon biẹ na, ọ ladian nẹ. So what else? It's still going. A ma ye seke na rrie, gbinna na ya na gbinna na ma, a ma ye hit the point. Ọ mwẹ ke ni gbinna na ye rrie. Imẹ ta vbọ, vbe ọ ghi kan emwa ni rro ẹre ni wa mu ẹre ma ta nian vbe TikTok. Ọni, wẹ ma miẹn imẹ ma contribute yọ. Ẹhẹn, ne uwẹ rrọọ, ọ rhie uwẹ rin, wẹ i la rin vbe ọ rriọ, ọ zẹ mẹ ma guan yọ ke ẹdẹ rua dee. Nọ ma mwẹ emwi rhọkpa ni ta yọ. But I know wẹ eke, ọ mwẹ eke ne emwi na na rrie. Iran rhie picture okhuo ni na. Ọ mwẹ eke ne ọ rrie. Eni iran free family ni. The girl ni wa ya wu do fi ẹre na. One year, a i ke wa wu saga, saga. No now. Huh? Ẹ ma na. Uwẹ vbe ne Vinavi taba wẹ orinmwi lomi. Yes. Ẹgbẹe orinmwi ọ lomi. Kakabọ. Ọni emwi ne emwa eso ma rẹn. De ne ọ sẹ ne orinmwi na lomi, uwu ne ọ wu, ọ balọ vbe eke ne ọ rhirhi a je ya fẹ. Ọ balọ, ọ khiẹ egbe, ọ gbinna, ẹre na ya khin na. Rhunmwuda last year a ka vbe khọn yọ, eyẹ na na degbe vbe do ladian. Rhunmwuda wẹ orinmwi ni ma vbiẹ, ọre ne irẹn gbian, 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 gbian ne iran do ye unu do ya ka. According to emwi ne Vinavi taba, evba ni a ghi rrie na. Wa miẹn ọẹn. Because wẹ a do gele do ghe emwi ne ọ rre ototọ emwi na na, wẹ a nọ iran ban, uwa gbinna yi, de enikaro na gele nọ iran, uwa gbinna yi. Nọkpa wẹ udo owa, nọkpa wẹ udo ọmọ, wẹ i kan wa kan ọmọ. Wa yan ra, iran wẹ ẹo. Ọ sẹ na ka ta wẹ, ẹghẹ ẹre dee, de iye ọmọ ne ọ biẹ ọmọ ni ma mẹ te si iran bolo a ne iran do ya, avbe ọse ne ọ sikẹ ẹre ni, ne iran do ya viọ obọ ya ru ẹbọ, ne ọ rhirhi a mwẹ obọ vbe ovbi irẹn ne ọ do tie. De iye emwa eso nọ, ọ mu iran nẹ ke ẹdẹ ra dee, because ọna getting too much nẹ, because uwa rhie eni ọmwẹ tẹ. Ne ọ na iye ne ọ ka bọ a shi nọ, de iye eso ne ọ ka bọ a shi nọ, avbe ọse ni, ọ silo iran ya rrie iko. De uwa mwẹ obọ vbọ, wa do vẹn. De uwa mwẹ obọ vbọ, you know, iran do vẹn. Dadọghẹ, ọ biẹ egbe. Wa miẹn ọẹn, u ka mwẹ a re ladian vbe ọ sẹ ghẹ, wa worry, 'cause orinmwi ọ lomi. Ẹdo ya kpita wẹ orinmwi lomi. Because iye nene ọmọ, ọ vbe furre, de iye eso nọ, ne ọ khọ, avbe na ya ne iran wa ta na, ọ si iran ya bolo a. Avbe ọse ni ne ọ sẹ ko ovbi irẹn ni, ọ si iran ya bolo a. Uwẹ nọ khin is that wẹ e girl na mẹ wa feel wẹ e spirit ọghe iran ọ wa vbe winna na. Ne nana ya na, a ne gelegele. Vbene ọ kha ghe ọtẹn mwẹ ghe the ground. Ọ gha rhuọn ọkpa ma na la nẹ, ẹ vbe na ba ta iran ẹwẹ vbe ma ta na. Iran ẹwẹ, no be lie. A rhuọn ọkpa ma na la nẹ, iran ẹwẹ. Because wa ghẹ nene emwi ọ too much gbe na. Wetin? Eh? Wa wa rhie phone, wa wa rhie ẹdọ, a kpe film ne ọ heart. Then wa ya rhie ne okhuo rre ẹtẹ. Wa ya rhie ne okhuo rre ẹtẹ, pardon. Ọmọ sẹ wa tọ wa kpẹ dọmọ. Iye, wa si ọtiọnmwẹ, wa dọmọ dọmọ. Host, dọmọ, be wa ya. So, we are doing emwi ne ọ sunu na vbe ya. Ọmọ na, I ka vbe gu avbe ọse ne ima ma, ọ ka vbe gu iran gualọ ne ọ na rre agbọn. Uwa na ta wẹ ẹrinmwi lo mi ẹo, orinmwi ne ọ ma rhie ara, ẹmwẹ omi ne ọ lo vbe Ẹdo, a gua ẹre. Ẹ i ye ni ne ọ ma rẹn kpa mwẹ eva ne iran si khian na. You understand? Ọ lo mi na. Wẹ a miẹn ẹmwẹ ne ọvbokhan ni tama avbe ọse ne ima ma na, ne ọ ye unu ẹre ta. Na i do tie iye wẹ almost to vivi iyọ ẹre, and iyọ ẹre iyọ gue. So emwi ọkpa i rrọọ ne ọ lo mi, wa i gha fi ovbi gbe evba ra, evba ra. Ọmwa ne ọ rre agbọn na, vbene uwẹ guan na, ọtẹn mwẹ, vbene imẹ guan na, vbene host rrọọ na, ọ khian khakha ne ọmọ ni, emwi ne ọ ye. Ọ ghe ọtẹn ima ne okhuo, ọ wẹ irẹn guan yọ, ghẹ ẹo, Mama, ẹ i gbe ta uguan yọ rhunmwuda, ẹdẹ uwa mẹ gha sin ihiọn ọsegbe. Ọna, a i miẹn ne miẹn, a i ko miẹn ẹdẹ ọkpa. Ẹmwata nọ. Wẹ vbe nọ wẹ emwa ni si okhuo na, okhuo na vbe ovbi ẹre ne ọ rhie uwa na khian na wẹ, ẹgbẹe iran nọ a, ọni uwa ka nọ. Ẹ ma ne iran ẹse. 'Cause ẹdẹ uwa a wu, ẹgbẹe ọmwa a wia so. Ẹgbẹe iran nọ. Ọ ka gbe iran nọ, a ka nọ nii. Rhunmwuda ẹmwẹ ne late Sharon ta ye otọ, ẹ i re emwa ya manipulate vbene ima wẹ guan na. Kakabọ, yes. Yes. A biẹ ọmọ, a biẹ ekhọe. Yeah, a biẹ ọmọ, a biẹ ekhọe. Rẹ ọ ye dẹdẹdẹ vbe Ẹdo. So, ọ ghe wẹ, yes, Sharon fi awa, iye ni. Ne ọ ma kpẹvbe na si khian na, na si bolo na, ẹ i ye ni ọ winna khian na. Ẹ i ye ni, ne ọ i ye ni, ne ọ i ye emọ na na, ne ọ i wan khian na. So emwa ni si ẹe khian nọ wẹ, ẹgbẹe iran wẹ khian. Thank you. Ẹgbẹe iran wẹ khian. Baba dọmọ. Si ẹe, emwi ne okhuo na ta ghi otọ, rhunmwuda akọnmwa vbe gui. Ọmọ vbe iye gue, ọmọ vbe erha gue. So, ẹ ne uwẹ take as a yardstick opportunity, you know. Ne a ya ru esaga, ya monetize vbe media. So, emwi ne ọ sunu na, imẹ ka ta nẹ, ẹ i ye vbe ta. Ọvbokhan na ghe Richard, ọ ma na rhie obọ yin vbe ogun asọn khian gbe, because a gua ekene iran do na. Emọ ni wan khian, iran ọghe iran, iran do wan yan video ni, ne iran to khian na. Kakabọ. Ah. Rhunmwuda ẹmwẹ igho. Rhunmwuda ẹmwẹ igho. Ẹgbẹe ne ọ ma kan ruẹ, u ladian, u rhan ne uwẹ wa sẹ ẹse. Ọkpa ẹrọ ne u ta. Iye ọmọ ne u tie ẹbọ, ah! Wọna, wọna. So, I khama ẹre nẹ, I vbe khama ẹre dare, I vbe khama ẹre, u ma na rhie obọ ikpẹdẹ iwinna nẹ, ogun asọn gha gbe, ogun asọn a i zẹsẹ. A i vbe zẹsẹ vbe do, a wa ẹre. Uwu ebiebi ọ na gbe ọmwa ni. Wọna. Ọ khẹke, iye Sharon, ọ khẹke ne ọ rhie bẹbọ, ọ rhie gian. Vbene ọ rhirhi ya ye, imiẹtẹn mwẹ na, I ma ghi ra họn, ọ rhie gian vbe Ẹdo ne ọ ba ye wẹ nọ. Ena na, ọ too much gbe. I kherhe ke mọdo wan vbe wẹ gbọ ẹre, ọ ma kan wẹ. Baba dọmọ, wẹ vbe rẹn wẹ ovbi ẹre ne ọ diọn ne okpia, ọ vbe te Richard Osagiaye. Vbe a rhie, vbe a khama Richard emwi ye. Ẹmwẹ ne last year gha ni khin, ọ ghe last year gha nọ. Iwa, iwa ọni. Mudia nẹ, danmwehọ. Abiọmọ biẹ ekhọe. Danmwehọ. Uwẹ emwi ne ọ si ẹre ne I na kha vberriọ, wẹ ugbẹn eso. Ẹ i re emwi ya fẹfẹfẹ na miẹn a guan yi. Wa danmwehọ ẹmwẹ ne I ta na, because Ẹdo ni ne ima ya ke wanrre ni, ne imẹ na rhie uhunmwu rran mwẹ otọ, amẹ do a ya khuẹ mẹ. Ekẹn do a ya rhie lọ mwẹ, ekẹn do a ya rhie mwẹ ọkhọn. Vbene imẹ ya wanrre, ovbi e chief khin, emwi ya, ọvbokhan na sẹ ukpẹ vbe ọwẹwẹ. U understand na? Owa ne ọ de okay, owa ne ọ wa de okay, wẹ maybe Vbene uwa ni gele wa dee okay, ọrẹ vbe a die ore ne ọ ko ẹre a dee, ọ do gha sẹ ukpẹ vbe eke ne owa imẹ ye a. Ọ ma possible. Emwi family mẹ, ẹmwẹ egbe imẹ, ọmwa vbe ne imẹ tie ọse, I ma give wẹ permission wẹ ne u do guan ye ẹmwẹ family mwẹ. U na do rhie ọse mwẹ, I na khama wẹ. I na khama wẹ, ke orinmwi ke ya, emwi ne imẹ ta vbe ugha mẹ ye vbe ta na. Because ọ wẹ owa ma gbọmwa ore sẹtin. I gha dobọ ta emwi ye mwẹ ma wẹ. I ma give wẹ ya sick wẹ, ẹdẹ a gbe odo ya gu iye mwẹ guan nian, ẹ sunu. Exactly, exactly. Owa ni ne uwa ta na, eh? Imẹ ma deghẹ akpọmwa vbe owa ni, wa i gu erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ẹmwata nọ, vbene egbọn deria ka lọ, vbene egbọn deria ka lọ. Enu okpia na vbe ladian, ọ na vbe gbe iye, ọ na vbe ta ẹmwẹ iye khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Mẹ ma kha wẹ ẹhi iye ọ gbinna, ẹhi Sharon ọ gbinna. Odẹ vbo, iye ne ọ gele yere hẹ ne egbe. Iye ne ọ hẹ ne egbe la wowo baba ghẹ gui. Iye ne ọ hẹ ne egbe ẹre, ne ọ gele hẹn wẹ yes. I mu ọmọ na for good 9 months. Vbene ivbi imẹ ye na, arhuẹn ọkpa, ọ wẹ ọ si ovbi imẹ yẹn khin, ọ do gha lele mwẹ sinmwi ovbi mwẹ, ra ọ do gha mu eni ovbi mwẹ ladian. Baba, I ma na rhie azẹn, I rhie azẹn rhunmwuda ọmwa ni, ẹ vbe na ba ta. I ma na ke na na rhie azẹn, I gualọ ọmwa. I gualọ ọmwa ne ọ rhie mẹ. First, iran na ka wa khin iye iran. These two children, they sell their mother to outside. Ọni sẹ na wẹ, ẹ i iye iran ọ gbinna na. Go ahead, mama. So, then at the end of the day, ọ si mẹ ne ọ wa rrọọ. Fine, ẹghẹ ne girl ni na ra ye. A girl ni was a very private person. Everybody knows that. A girl ni, uwẹ ke miẹn irẹn sẹf, irẹn ke do a rre TikTok, irẹn ke do a rre. E saga ne ọ ka ladian vbe ẹghẹ ni, irẹn ke vbe ladian sẹf. Emwa ma gha nọ, e lady ni ke ladian do guan, ọ ke do fi ya. Vbe a ya vbe ọse ne ọ ma ma ya ru? Vbe a ya iran ya ru? E girl ni ke do ladian, ọ vbe do ladian nẹ, ọmwa ne ọ si ọre, ọ ra ọmwa ne ọ best ọghẹ, ọ wa ladian, egege, a wa ladian, a wa zẹ a tala. Ugbẹn eso keke ne ima ghe emwi ru. Abeg, ima eso kẹkẹ gbe. A ma train ima ni bun. Ẹmwata nọ. Ima ni bun, vbene ima ya guan rre, especially set imẹ ne ọ wa la ẹvbo ebo na, eh. E set imẹ ne ọ wa la, e set ima vbe ẹvbo ebo na, eh. You people are so useless. Ekhue rre uwa o yeye. Ekhue rre uwa o. Vbene imẹ ye na na, ivẹ, I ya gbinna ye ọghọmwa vbe ya. I ya gbinna ye iwinna rẹ. Iwinna rẹ ọ mu imẹ a, abi iwinna egbe imẹ ọ mu imẹ? A ma ya wa ya mu imẹ. Oh. Okay, da vbene emwa eso wẹ, vbene ẹghẹ na wa ye sẹ na, emwa eso ma ye rẹn ne egbe iran. E set imẹ ne ọ bun iran ma rẹn ne egbe iran yeye. Iran ma rẹn ne egbe iran. Iran ma rẹn ne egbe iran, iran ma rẹn eke ne iran ke kpa, iran ma rẹn left and right iran. I to ghe ma wa. Because ẹmwẹ na, I ya tama wẹ, JJ, I no wan talk for this matter. Because if I open my mouth, I go talk to a lot of people. Uyu, uviọn gbe inu wẹ ta kere. I go talk to some people. Uviọn gbe. Both my friend, both my bestie, both all of them, they go collect. Wa emwi nọ si ẹ, I ma only guan yọ because, ah, e get the way some people take dey. Iran wẹ, ọmwa ne ọ ma wan okpo wa, iran ọmọ yeye. Ẹ ọmọ, ẹ ọmọ, ọmọ na ma koko, ọmọ, ẹ ọmọ yeye. Uwẹ na ya biẹ egbe ọmọ vberriọ, a mu ẹn kharria vbe. Imẹ rhie ẹvbo ebo do upgrade. Imẹ rhie ẹvbo ebo do upgrade dagbọn imẹ. Imẹ rhie ẹvbo ebo ne imẹ do de okay. Ẹ ne imẹ ya mu ozan gi iye imẹ vbe owa. Ra ẹ ne imẹ yẹrẹ do ya feel ugbegbe gi iye imẹ vbe owa. Arhuẹn ọkpa do a feel ugbegbe iye mwẹ. Just because of what? Just because of what? Because of friendship? Because of wetin he and rain? Or because of social media what? Wa la wo wo. Wa la wo wo. A lot of people ne ọ ma guan, we are hungry. Avbe iye emọ ya fẹfẹfẹ ne ọ re biẹlẹ emọ, ma ya mu oye emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ sunu na. Ẹ ghi ma vba o, ẹ ghi ma vba o. Ẹ ghi ma vba o. Ọ rhia la guan, ọ rhia lọ nẹ, ẹ ghi ma vba o. Ena ya rọkpa, rọkpa, rọkpa. This is all rubbish and nonsense. Wa i mu iye rre, wa i gbe iye. Wa i mu emọ rre nọ dia agbọn. Ne ọ da wa, ne ọ ma rẹn, ne a miẹn ma ka mu ẹn. Wa i mu ẹbọ, wa i mu gbe emọ. Wa i mu ẹbọ gbe iye. Wa i mu ẹbọ gbe emwa ya. Mẹ ma rẹn emwa ne uwa khian ghi mu ẹbọ gbe vbene uwa ghi ye na. Imẹ ye obọ vbe, imẹ lẹ ne uwa ya fẹfẹfẹ. Ke ne imẹ vbe nọmba ghẹ ke ya, all of you are blocked in my line. Because ọmwa ne ọ rẹn ne egbe, ẹ i ho na gie mwẹ gie, ẹ i re emwa ne ọ ma rẹn ne egbe. Vbe wo wo mute mic mwẹ, Mummy JJ, I rest my mic. Uwẹ sẹ mama, u viọ gbe yi. Vbene ọ rhirhi a ye, u ye vbe contribute meaningful for this matter na, u ye a re. You understand me? Because irẹn wẹ usikẹ ya kakabọ, zẹ vbe ima ni ya ro ghẹ na. Because emwi ne ọ sunu, ẹ ma lele. Ẹdo vbene nana de, vbene egbọn de, erriọ a kalọ. You understand me na? Ọ siẹ, vbene ima ye na, emwa ẹmwata, e JP ma ghi khin. Wa gbọn na, ẹmwẹ ẹmwata, ẹ ma mudia yi. Eke ne amwẹ na la ha na zọ wẹ. Emwi ne ọ ma kan wẹ, ọ ma kan wẹ, wẹ ta na ba, wẹ gbọ ẹre. You've been able to, you know, to introduce yourself to, you know, wẹ gbọ ẹre. Adamo. Because vbene My princess. Ọbokhian, Ọbokhian. Tina, Edo Tina, my love. Ọbokhian, you know. Ọbokhian, Ọbokhian. Yeah. You know, so you've been able to speak. Vbene uwẹ ta na na, unless ọmọ ne rere ma gba, ọ ma understand the point ne uwẹ rrie. So, ọmọ ne rere gba, ọ understand the point ne uwẹ rrie. Wẹ maybe u ma unu guan ye odaro, but ne uwẹ ta na, ọ deserve justice for our late sister, you know, Ọna Sharon. Ọ deserve justice. Ọni ọ si ẹre ne ọ khẹke, agbọn hia, Ẹdo wẹ uwu gha gberra ọmwa gbe iye ọmwa ne ọ sẹ ọmwa egbe. So, ọ khẹke ọmwa ne ọ i rre ẹmwẹ erha vbe iye vbe agbọn, ma khẹke ne ọ mu uwu. Because eke ne ẹmwata ye, very, very important. Vbene iran si okhuo na khian, ke ọ mobọ ke ọ mu owẹ, ne a biẹ vbe 80s, obọ iran gbe ẹbọ yan uhunmwu. Ọmwa ne ovbi ẹre vbe fi ya, a guan kan na. Ọmwa ne ovbi ẹre fi ya, a guan kan na. So, wẹ i si Ẹdo wẹ vbe ọ ka ẹgbọn ka laloke, ne emwa ni ma i, ne ẹgbẹ ọse kẹkan, a wẹ ọse, a i ru khiọ ẹre. You understand me? A wẹ ọse dẹdẹdẹ, a i ru khiọ ẹre. So, vbe ọ zẹ ne ọ si ẹre, na mu ẹn yan uhunmwu na, ọ na i si iye ọmọ ne okhuo ne ọ biẹ ọmọ ne ọ wu, ọ na i si ẹre hia ẹre na, na na i khama ẹmwẹ ne ọ khian ya gba oghe iyọ ẹre. Ọna. So, ọni ọ si ẹre, ọmwa ne ọ ma tie ẹbọ, ọ tie uki. Ọna, ọ tie uki vbe agbọn na. Vbene ọ rhirhi a ye, ọmọ gha wu ọmwa, ọmọ ọ balọ sẹ ukpo sisi. A na yo si fi ọmwa nẹ, ọmọ na wu ọmwa, ọmọ ọ balọ sẹ ukpo sisi. So, emwi ne ima, the meaningful Ẹdo, wẹ, iye Sharon, this is the time. Because Ẹdo wa mu na gbe ọmwa na mu ẹbọ gbe ọmwa, ona ka gbe ọmwa. Ne ọ ya khiakhia ni gbe ẹre, vbene ọ ye rre agbọn na. Emwa ghi si ẹre khian rhunmwuda ovbi ẹre ne ọ rhie awua, because Ẹdo wẹ ọmọ gha wu ọmwa, ọmọ ọ balọ sẹ ukpo sisi. Ọ rhie ẹbọ, ọ rhie gie iran. So that ne nonsense na make na stop Ẹdo cyber space, you know. No make na stop. Ọ gha rhie ẹbọ, ọ gha rhie ẹbọ gie ọkpa. Baba Ẹgui, ọ gha re imẹ nọ, I rhie ẹbọ gie anybody. Vbene iran ya wa ya mwẹ mwẹ na, I ya mu ẹbọ gbe iran. I mwẹ ọmwa ne imẹ khian ghi summon. I mwẹ ọmwa rhọkpa ne iran summon. Ẹmwata ta, a yo a ya khian ẹyẹnyẹn, ẹ o. Ẹbi ekere ẹ o, a yo a khian ẹyẹnyẹn. You understand me? Ọ mwẹ ẹmwata, ọ wẹ emwi yọ wa. Yes, wẹ right nọ ya mu ẹbọ gbe iran vbe iyeke. Yeah, of course. Ẹbi iyeke, ọ rhie ọ i gbe sẹ, ọ i fian sẹ. But zẹ vbe Ima na miẹn uwa, I lo usẹn fo ne uwa, I lo usẹn ye uwa ru. Mẹ vbe ladian do gu uwa guan. Odẹ wẹ ma wẹ kere o. Usẹn ọkpa I li eke ladian. Okay, odẹ wẹ ma wẹ kere o. Eri ma tẹ wa ta, yeah. I li eke ladian ne uwa. Oyu sẹ mẹ vbe khin. Eri ma tẹ wa ta. Eri ma tẹ wa ta. Uwẹ, ọ wa ẹ, ogie uwa ma. Usẹn ne uwẹ ghere ovbi uwẹ, ẹ ya ghe, uwẹ nọ biẹ ọba. Uwẹ nọ zẹghe Ẹdo ye mwẹ. Amẹ wa khin usẹn. Yeah, ovbi uwẹ nọ. I allow her, yeah. If you hear, no, yeah. You know. So, Mommy JJ, la wo wo. Iye late Sharon, iye ma ya fẹfẹfẹ. Ma sympathize nẹ with the late, you know. So no la wo wo, no rhie bẹbọ gi iran, iran make na zọ obọ. Do you people even remember when maybe they not lost ovbi ẹre ni, that woman, ovbi ẹre ọ mẹ tin khiẹ egbe, ovbi ẹre ọ do a khuọnmwi. Ọ do a khuọnmwi. Ẹghẹ ne erha mwẹ na, my late father that time, ẹghẹ ne erha mwẹ na wu, iye mẹ khian ma. Erha mwẹ ọ ka wu khẹ iye. Could you believe? Because of ne erha mwẹ ya wu ni, ọ wẹ, ah, e king irẹn wu. Ẹ okhuo ni khiẹ egbe wu yi. E woman ni ma te sẹ, ọ ma mu egbe ne ọ ya wu. Iye ne ọ biẹ erha imẹ mẹ ta na, because my father was very, very young vbe erha mwẹ wu. Was very young. Then, why, udo, ẹghẹ ni, a miẹn ọmwa ne ọ bully ẹre o, a miẹn ọmwa ne ọ bully vbene uwa bully na. Ọmwa lost ovbi ẹre. Ovbi ẹre, ọ rẹn wẹ irẹn lost ọmwa. Ọ khiẹ egbe nọ. Ọbalọ, ẹ nọ, ẹne epa taban. Ọbalọ vbe na sisi. Ghẹ, ẹmwẹ ne epa ka taban, I vbe fi ẹfua gbẹn so. Vbe any platform ne a vbe guan ẹmwẹ na, wẹ ne iye ọmọ na, wẹ ne ọ mu ẹbọ ladian ne ọ tie. Erriọ kẹkẹ. Because ne ọ ma ghi ru ẹwaẹn vbọ, ne ọ ma ghi ru ẹwaẹn vbọ, ọ ye uwẹn wa vbe ya khiọ ẹre. Erriọ sẹ. Because okhuo ni, de te ọ mwẹ BP ban, avbe matter na na wa jagi na, e BP ọghẹdẹ egbe do a high. Ọ do a high, ọ do a high. Ọmwa ne ọ wu, ọ wu nẹ, ẹ ghi de ne ọ do explain emwi ne ọ miẹn. Iye nene ọmọ na, a ma si a ẹre. Okay, the result ne uwa ghi gualọ na ru wẹ, emọ ni wa nọ na, emọ ni a wa drag na, emọ. Pa Franco, ọse erha agbọn na. Ọse erha na. Ex-girlfriend, ọse erha agbọn na. Ọse ọgbovbi ẹre rrie. Ọse erha, eh? Ọse ọgbẹdin ne emwi, ọse ọ ye lọghọ khian na. Ọse erha agbọn na. Ọse erha, tọ. Ex-girlfriend. Emwa ya nọ khẹke ne ọ keep secret ne ovbi ẹre, iran ghi vọlọ secret. Iran wa vọlọ ladian na ekhue. They are bringing out for people to know. Ọse erha agbọn na. Ọghe lady nọ khẹke ne ọ ya mwẹ ẹwaẹn. Ije mwẹ. Ne ọ ma ya mwẹ ẹwaẹn vbe ẹghẹ na, ne ọ ghi wa. Ọghe girl na, ọ ma ya mwẹ ẹwaẹn, wallahi. There's no friend in this life. Igbo ọmwa vbe a mọ sẹ, when it come to your family, once or well. When it comes to your family issue, Mommy Princess, when it comes to your family issue, when it comes to your issue by yourself, don't disclose it to your friend. Don't disclose anything about you. Ne imẹ a nọ vbọ, iran ya fẹ ne ọ ne live video na, kevbe ne iyẹn odughun ghi iran do a ta le pẹpẹpẹpẹ, unu gba uwa e call okhuo ni ne uwa nọ wẹ vbe mu a ye. Number one, unu gba wa e send igho gie ọmọ ni wẹ iye, I rhie igho na gie owẹ ne ọ ya rhie evbare ọrọ. Wa ya fẹ ne uwa rre platform ne ughughan ne uwa na wa ta le tata toto. Wa ya la owa dia, ẹ gbe uwa, wa la owa dia, uyinmwẹ uwa ne uwa wa gu ẹvbo uwa, ọ do a, ghẹ edimọ ọdafẹn uwa rẹn, ya khu uwa yo ere nẹ. E marriage ni is gone. I to ghe ma wa. Wa continue. Almost 1 year, wa drag ovbi ẹre, drag iye, drag iye, drag iye. Ọmwa ne lost ọmwa ma, iran ma emwi ne ọ balọ ẹre. Ọmwa je na, mummy ni, ọ ye vbe na mwẹ mwẹ. My sister, eni mẹ gu ẹ kua na, eh? Eni mẹ gu ẹ kua na, eh? Ẹrere wa wu. Ẹdo, guy, eni mẹ gu ẹ kua na. Mẹ lost ọtẹn mẹ, eh? My sister, eh? A i ta vbe kini ye vbe uwu ẹgbọ ghi ma, a i remember mwẹ. And a i vbe remember ẹre ọmọ ni, 'cause ọ je, that is, u na remember, u degbe do rhie iniọnmwẹ egbe, u degbe do si emwi ne ọ bu ye uwu egbe mwẹ. A ma vbe nọ na, last year, a ta, a year na again, a wa vbe end, a wa vbe mu ẹre. That means say, next year again, wa degbe vbe mu ẹmwẹ na dee. Vbene iran wẹ vbọ, egbe ne Ọtẹn ima ta comment section ba. Make one person no come follow am o. 'Cause it's getting too much. Emọ ni a wanre vbe akhuẹ, everything na wa ta na na, all of them is going to social media. Iran wa si iye iran, iye a, iye rhie, they should leave them alone. Ne iran lu mọ, ne iran rest, ne iran wa go relax brain iran. Evbi ẹre rre wo ni ma de o, iran wa. Iran wa disturb, iran disturb ẹ. It's not good. But ẹvbo ebo na ne uwẹ wa miẹn na, depression wa bu sẹ vbọ. Depression bu sẹ vbe ẹvbo ebo na. Ena so ni wa depress, iwinna ẹre iran ya cure depression, iwinna ẹre. Iwinna ẹre. Ana hinẹ. A wa talọ, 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 wa ladian talọ, talọ, talọ. Iwinna ne u ma kan wa ẹgbẹ ne wa gbọghẹ, wa ẹgbẹ, iran gbọghẹ iran. God forbid. Wẹ family ọghe, wa talọ, talọ, talọ. Ọ ma get the rest, no rest. Jesu Osanobua wa rre minute ne get ne ọ degbe ya rre ne ọ do talọ, ọ gha rherhe egbe. Ọ wa rherhe egbe. Mẹ ma emwi ne ọ sunu ne iran wa drag yi na. Mama, we all dey talk, ma ya wa talọ ye emwi na na. Mama, emwi ne ọ rre ototọ na drag yi, a ma rẹn. Emata na ma kan Sharon, ọ ma kan iye, ọ ma kan emọ ni. U ma understand? Wẹ wa ghe wa rhie saga rre otọ, wa na wa rhie Sharon, wa na rhie fo. Agaga wa gbọ vbe okhuo ni, ẹhẹn, ọ kan ye Sharon. Nene Izzy na nọ te nene mwẹ na, irẹn biẹ nẹ. Ẹ gualọ emọ rre ọba, I ma rẹn. Wow. A secret, I know, agbọn na, agbọn na ma easy. There's a big secret, there's a big secret ne iran mu lẹ, ne iran ma ro ne iran ta ladian. A secret ne uwa wọ sẹ wẹ share ne ẹvbo ma rre evba at the end. At the end, ọkpa ya gbọrre nẹ, a i do a fa ne ya la. God forbid. Emwa ni ye zẹ bestie, God forbid. Emwa ni zẹ bestie ni ne uwẹ ta ni, my sister. Wẹ wẹ agbọn na, a lere unu emwi sunu da mwa. U ma understand mwẹ. U na mwẹ ọse as a bestie, a lere unu emwi sunu da wẹ, because a bestie wẹ ni, emwi da sunu da wẹ. A miẹn ya dẹ, God forbid. Ah, God. This one, unless you Ẹghẹ ni, irẹn do rẹn wẹ, a bestie irẹn nọ, ọmwa nọ, ne irẹn ya zọ sẹ as a bestie ni, ẹ ghi mwẹ orhunmwu ne ọ do ya guan, opportunity ne irẹn ya fan ne ya la khin na. Imusa ọ vbe tama wẹ, I get the evidence. Do you know that evidence can lead you to jail? Emwi ne a ma gie ọdọ ladian do a talọ ẹn. Ọni iran ghi yọ ọmọ. No matter wa lele ọmwa to sẹ, no matter wa khian bestie ọmwa sẹ, your family, first and foremost, your family, your self-respect, keep it to yourself. Wa miẹn anything of bother with, let it die inside you. Don't bring it out. God forbid. Don't bring it out to anybody. But yeah, don't do ya pita wẹ, emwi na sunu vbe family, u gu ẹgbẹ, u wẹ ne ẹgbẹ do guan yọ, yọ sẹ. Ẹgbẹ gha guan yọ vbe the both side, that ẹghẹ la owa. But ẹghẹ na na, social media wa, ọ ghi ẹgbẹ, ọ ghi palọ, ọ ghi, ah, God. What a shame. Ọmwa ne ọ wa ke TikTok vbe nodẹ na, ne ọ wa ke TikTok vbe na, ọ wa do họn baba na wẹ, ọmwa na ta na na ọkpẹ ne ọ ye yi, ọ vbe rhie wan ye nẹ, emwi ekhue na khin na. Na shameful thing na. Ẹ na, emwi ekhue nọ na. Ma gele rest, ọ wa disturb ovbi, disturb ovbi, God forbid. No. Agbọn na, it is well, wa nọ baba. You go, ah, no. Emọ vbe okhuo, ọ sẹ mwẹ. Imẹ ta agbọn na, emwi na bother wẹ vbe orhiọn gberra, emwi yu ẹ gberra ẹgbẹ wẹ, ghẹ tama ọmwa vbe egho. Ghẹ tama ọmwa vbe. Ọ da khuẹ, ọ de do ya gie wẹ, a khuẹ, ọ de do ya hin, a khuẹ, ọ de do ya ta ladian wẹ ghe ne ọ sunu da wẹ. Iye mwẹ ọsọn mwẹ, no matter anything, iye wẹ ọmwa, ẹ ghẹ tama ọmwa ẹro vbe, God forbid. Wẹ bẹghe ẹvbo ne ima ye emwa na, wẹ na kha ebo problem wẹ, wẹ họn unu ebo ọghe a? Awa, ebo keep it to ourselves. Okay. Wẹ gha khama Daki, wẹ ke gba wa rhie. Even sef, ọ vbe advice wẹ, ọ wẹ ne u take care of egbe ẹ ne u ru ẹ. Life is life. But wẹ a wa tama Blackie, ọ wa South Africa tọ wa tuẹ ye otọ. Ẹdo Tina, wẹ ma miẹn nodẹ, wẹ ma miẹn nodẹ vbe platform ọghe Enogie. Avbe ikhuo ni na wa send request, iran wa talọ. Wa sẹ ne nene ikpia eban ghi ladian do guan. Ọ ma ladian since how many years, since 1 year ne ọ do explain egbe ẹre. Nene, I na gba, I na gba. Number one, ebo ẹ na gbe uwa nọ a, ne ọ na ladian social media do explain egbe ẹre ma wa. Mẹ ma understand what is going on. I ma rẹn wẹ do ma rẹn de gheghe ladian social media, de ne a do wa. Imẹ mwẹ wa igho a. Huh? You understand? The family of the, yeah, the family. Iran wa do khian family vbe TikTok. Wẹ a gha ru emwi vbe owa, a do ladian, a do explain ma wa ni rre social media, uwa ho wa. Nọ explain ma wa. Ghost ye. Ọghe uwa ru uwa khara. Wa ma ti gbe emwi ne ọ ru uwa khara. Wa gualọ ọghe ọmwa ne uwa gbe. Eke ne avbe spirit vbe ghost ye. Eh. Eh? Social media, I na judge, I na settle. E social media na i wa khian ẹgbẹ. Eh. Ye wa do khian ẹgbẹ. Eh, ẹgbẹ. Ọdọ amwẹ gha gui, iran mu ẹdẹ TikTok, wa do a guan yọ. So, ne emwa ni kẹ vbe ladian, ne iran de ne wa do guan yọ, wa ho wa. Wa gu wa rre uwa ni isan. Wa, oni, ghẹ isan ne ọ kaka ye uwa ni isan, wa ma he kpẹ. Ne ikpia ni rrọọ, I họn wẹ, iran wẹ ikpia eso, iran hẹ ẹbọsa, isan kaka ye iran ẹbọsa. Ikhuo ni rrọọ, iran wa kpue, wa ma he khuẹ. Iran wa la live video. Iran wa la live video, wa do a talọ ta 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 ta. Ena wa ma sa. Iran wa san ne ọghe odukhunmwu. Eh. Wẹ, iju wẹ, wẹ nọ mwẹ je vbe owa, wẹ ma mu ẹbọ gbe iye rọ vbe. Iye rọ vbe, imagine. Wẹ nọ mwẹ je vbe owa, ọmọ ọkpa ni mẹ wa watch ẹre na na, vbe ọghe mummy ọkpa. Eleti na wa mu ẹbọ gbe iye nọ, God forbid. Emwa na khin. Wa mu ẹbọ gbe iye, wa nọ wu, nene iju ẹ, iju wẹ rre owa, God forbid. Iju wẹ, àwọn, ọmwa mu ẹbọ gbe iju wẹ rre owa, God forbid. Wẹ wẹ iran na, iran ma respect iye iran. Ọ sẹ ọ na miẹn wẹ iran na miẹn iye ọmwa vbe fo. De te iran respect iye iran, iran miẹn iye ọmwa vbe fo. Ẹhẹn, ọ ghi mọ rhiẹnrhiẹn ne uwa vbọ, wa khian ta wẹ wẹ nọ mwẹ eto nọ fua ni, nọ mwẹ eto ne ọmwa ne ọ ma rẹn vbe TikTok yi, ọ ma i sa mẹ yi sa gọghẹ. Ẹmwata ni. Ọmọ, ọmọ, ọmọ bi ọmwa. Ọ ma kan wa vbene ovbi ẹre gha rule life ọghẹ. Vbe a wa wọ. Ọ ma kan wa vbene ọ ya control ẹ, it's none of your business. Eh. Wa khin khama ovbi ẹre, ovbi ẹre ne ọ biẹ ọmọ. Ọzozo la wa gbọdọ bu uwa ligho ne ọ ya gba ọghe mu, ọ train emọ wan, ọ viọ emọ, deghẹ wa vbọ, wa fail. Iye ọmọ, iye uwa ma fail uwa ne uwa na tobọ uwa rre do gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Wa tọ uwa, ọkhan te ọghe miẹn. Oh, innocent iran khin, innocent iran ghi khin. Wa ni iye uwa fail, wa do gba ashawo vbe ẹvbo ebo, wa te iye ọrọ vbe iye ọrọ vbe fail. Eh. No, all these people, wa ma rẹn igho ne uwa pay ne madam, eso vbọ, wa pay 70,000 euro ne madam. Eso vbọ, wa pay 50,000. Ah? Uhe na ya pay 70,000, pay 50,000, ke do bo wa, do wọ ghẹ vbe ya, uhe ma fo. Ọ wa ye wa la dukun. Abala ọ. Eso vbọ, eso vbọ, ọdafẹn uwa mu HIV gu uwa. Wa gbe HIV gu uwa. Wa eso vbọ, ọdafẹn uwa mu infection ne uwa. Wa gbe infection vbe uwa vbe evba, ọ gu uwa rre uwa egbe vbe evba ni o. The worst, eno wa sọn ni mẹ vbọ, the worst part ne wa sọn ni mẹ vbọ. Iran wa la dukun, the woman fail. Iye fail as a mother. Why you can wa wo? Eh. Wa ma tọghe iye uwa, wa tọghe iye ẹrọ vbe. Ẹ zẹ yi iran. Iye uwa ma khin ne uwa, ne uwa na die ẹvbo ebo tobọ uwa. Do a gualọ igho ya gba ọghe iye uwa vbe uwa. Ọmọsumọmọ ni je mu ni je tobọ ẹko ke ọmwa, ọ na werriegbe dada mu la ẹvbo ebo. Iye ya susẹ nẹ. Ẹyin osusẹ ni yi yẹn. Wa ni susẹ ni iye uwa. Wa iye uwa ma fẹ ne uwa. Ah, all these people, they be bad people. Sha wa level mama ya ni. Eso vbe mwẹ passport, iran ma ya mu iran rre ne ọ do koko ọmọ ne iran vbe mwa o. Ẹ zẹ yi iran re. Wa tie ebo nọ, ọmwa ne uwa ra khiẹ, ọmwa ne uwa ra khiẹ, wa ra rre. Iran ma ya mu iran rre ne ọ do koko ọmọ. Wa ni shi, iran na ya bu owa ni nẹ, iye boyfriend iran. Wa mu okhuo ne ọ ma sẹ. Kene blaba miẹn igho, kene blaba miẹn igho nẹ, kene blaba gbe ya gbẹn, wa la TikTok, wa rovbiẹ, rovbiẹ okhuo ba, iye ne ọ sẹ ne ọ bi uwa. Ne ọ sẹ ne ọ bi uwa. Wa tẹbọ, wa tẹbọ ne ọ ghi iran gba egbe ke iran. Ya lu ẹwaẹn sha. Wa do mu iye mwẹ, e picture iye mwẹ ne ọ wu. I gualọ iye uwẹ vbe Ẹdo ni, na money na. I gualọ iye uwẹ. Wa je na. A gha mu iye uwẹ, a video ẹ vbe aziẹn ọgọ yọ uwu he. Ẹ wẹ tell me tell you. As iye police muẹn, a ziẹn ọgọ yọ uwu he, a video ẹ wa bẹghe. I swear. I tọghe ma wẹ. Ne uwẹ obalọ, obalọ ne uwẹ si yi mẹ egbe ne uwẹ feel obalọ ni. Na so e be. Oh, iran fi vbọ ghi iran wa special sẹ. Wa mu iye ọmwa rre vbe TikTok, wa saga iye ọmwa ni. Wa mu ẹbọ gbe. Wa respect nobody. Even the dead. Ya ghe picture Sharon, ẹ vbe miẹn vbe platform ẹ. Ghẹ iran vbe muẹn yọ vbe YouTube. Ọ vbe rre evba, iran vbe muẹn ye iyeke iran vbe evba. Agbọn na ma easy sha, a wa le erhunmwu. Ẹ ma na. This ne girl ni wa ya, ẹ mọti na gba vbe 1 year. Ẹ mọti na nọ na. Ẹ mọti na gba vbe 1 year. Ọyọ, July gha nọ na. Ẹ wo, ọ ye vbe August or September wẹ eva na, ọ gba vbe 1 year. Ọ gba vbe 1 year. Okay, ọ gba vbe 1 year. So, bẹghe ne social media zi ba ẹ. Social media vbe mwẹ obọ vbe avbe these things na. Arhuọkpa trigger, ena na nọ sunu na arhuọkpa trigger ẹ. Uwẹ vbe ne ọ sẹ ne na vbe trigger, uwẹ vbe ne ọ sẹ ne na vbe degbe trigger ẹ. Ima live video vbe dẹ, wẹ ma ma nọ wẹ, ne ọ rre Germany, ebo yi nọ fua. Uwẹ vbe ne ọ sẹ ne na degbe, uwẹ vbe ne ọ sẹ ne na degbe trigger ẹ. Eh? E memory ni na degbe do, ọ na degbe do rre vbe the same date na post ẹ ni. That is where trigger everything out again now. Ẹ o, vbe ọ ya sunu ẹ? Wẹ wẹ Golden vbe ọsiọ ne okhuo ni Osas, iran gha ru saga. So, nọkpa na deba nene okhuo nọkpa. Vbe ẹghẹ gha ru saga. Ne iran ya ru ọnii vbe ya gboza, gboza, gboza. Nọkpa mu picture ye nọkpa ladian, nọkpa tie ye nọkpa vbe Nigeria, tie ogun ni yọ ni. Ubẹghe, evba ne Enogie na mu picture iye Sharon yọ wẹ, since wẹ mu picture ni ladian, mẹ a vbe mu picture iye Sharon ladian. Ubẹghe vbene ọ ya sunu ẹ. Mẹ wa follow Betty comment ya gu wa ya. Erriọ iye picture iye Sharon ya la ọ, iran na gha suẹn gbe iye Sharon. A wa gbe na, ọmọ na ifo. God forbid. E saga ne iran rhunmwuda ẹre igbe, ne iran rhunmwuda ẹre deba ẹre nọkpa gbe e Golden. A na mu ọnii fua, ọ ghi iye Sharon a i wa ta na. Ah. Iye na wa ro vbe iye rẹ. Iye Sharon a i wa gbe khian na. Erriọ na, do they wẹ Golden boy ni, ẹ wa khian te wa gbe, a guan yọ, a miẹn ne ọ guan yọ. Ẹhẹn, but iye Sharon, iye Sharon vbe ivbi ẹ o. E Golden, ọ rre owẹ nene ọmọ ni, ọ ma kan wa, so far ne ọ gba ọghẹ ẹse. Ene uwa gha ru, uwa vbe gualọ ne ọ bi iye Sharon, iye de ne ima vbe ru nuẹn. Ne a vbe rhie igho guẹ ne u ya dẹ. Wa na rre Italy vbe evba ni, wẹ city ni, wa vbe, a vbe miẹn ẹkpo izẹ vbe ya, wa vbe dẹlẹ shopping, iye, wa ya miẹn wẹ, a vbe viọ nuẹn, ne u ya koko ọmọ. Hẹn? Ẹyọ te wa kẹkẹ, ẹyọ te wa kẹkẹ, ẹyọ te wa kẹkẹ, te wa kẹkẹ. Ẹ o, a rhie eva vbe saga, vbe ọ ghi kẹ dede vbọ? Ẹhẹn. Osanobua. Ah, iran na ma sha. Ọ ma kẹ dede vbe uwẹ. Wẹ ighẹ ọmọ wẹ. Dede ma gu ọmwa rhọkpa guan, dede ma tie ẹbọ ne anybody wa rhọkpa nọ. Ọmọ owa ne Godi. Ẹdo tina, Ẹdo tina, Ẹdo tina, eni mẹ ghe vbọ, iran vbe respect iye, because iran ma respect iye. At all, at all. You understand? Iran wẹ ọmọ ne ọ ma respect iye, ọmọ ne ọ respect iye, ọmọ. Kakabọ, ọmwa ne ọ respect iye, ẹ i tie ẹbọ ne iye ọmwa vbe. Iye ọmwa vbe, you understand? Uwẹ emwi ne ọ siẹ ne emwa eso na do a ru gabugabu na, ne iye iran na gu iran guan, de iran ye mwẹ je ne iran na gu iran guan vbe activity iran ne iran ru. Because why? Iran emwa ne ọ vbe rhie 50 euro gie iye iran ya gu unu. Instead of ne iye iran na tian rre wẹ, ovbi mwẹ, ẹki na ne u do na stop ẹre. Ọmwa gie iye iran ghi guan. Because iran gha rhie igho gie iye iran nẹ, iye iran kpọkish, ọ lẹ ẹre. Wa mu jẹ rọ vbe. Because normally, ọmọ na ziba iye nene ọmọ, erha ne ọmọ, ọ tie ẹre wẹ, ovbi mwẹ, stop uyinmwẹ na, ẹ gu mwẹ degbe miẹn. Then ọmọ ni wẹ, okay, baba irọn, iye irọn, ẹmwẹ ni degbe ladian unu ẹnrẹn. Ọmwa ne ọ value iye, ẹ i tie ẹbọ ne iye ọmwa vbe. But now, avbe iye eso, iran ghi mẹ te gu ivbi iran guan, rhunmwuda wẹ, 100 euro vbe, 200 euro vbe, 50 euro ne iran miẹn, iran ghi mẹ te gu ivbi iran guan. So, ẹ na ya khin na, because wa miẹn avbe iran na ni do a tie ẹbọ na, iran mwẹ iye. Iran wa mwẹ iye. Iye iran gu iran guan, iye iran gu iran gui. Ama ni wa rre ẹvbo ebo na, ma i wa cause nuisance sẹ vbe the whole planet. Nuisance ma wa khin, ẹvbo ebo na ni ma wa rre ẹvbo ebo na, nuisance. Okay, now, iran ni rre Nigeria, they are collecting money on TikTok, on live screen. Ma ni wa rre ẹvbo ebo wa cause straight nuisance. We are fighting ourselves, fighting our families. Ne ọ ma bọ owa vbe ẹdẹ nẹ na bọ owa vbe akhuẹ. Na wa for wire room. It is well, God forbid. Na go. Ọmwa ne ọ respect iye ọmwa vbe, ẹ mu ẹbọ gbe iye ọmwa vbe. Ọmwa ne ọ respect erha ọmwa vbe, ẹ mu ẹbọ gbe erha ọmwa vbe. A wẹ na do tie result, e social media result. Emwa ni wa rre ẹvbo ebo, ọ wa the first number one. Ọ kọ sese nuisance sẹ. First number one. They are them. That is zero people. They are number one. If they want talk about Africa now, they'll say 99%. They don't know who. But when you see, it's Europe people is number one on social media. If Africa with the European now, they are not doing it. A free Wi-Fi wa nọ, Wi-Fi wa pay 30 euro nẹ, wa lu ẹre one month. E Wi-Fi ghi dọ ya. Ai, God. Ọmwa ne ọ ye subscribe, ọ ye 300,000 ya subscribe ye one month, ẹ ye 300,000, ọ gba ro live stream. Tọ ye. Ibu wẹ vbe ghẹ na, a wa ka te so a jogba, wan khian de MB. Ẹ te iran so, so iran wẹ MB ne iran dẹ ọfo nẹ, ọfo nẹ, ọfo nẹ. We are soppy, we are soppy, soppy. Every minute we hear soppy, we hear back. We are the people living abroad is the most constituted nuisance on TikTok. 30 euro, 30 euro with you, no, 30 euro with you, okay, this one, 30 euro with you. Even sef, emwa ni rre country ma, ọ i vbe do rẹn emwi wẹ, emwa ni rre Europe do a mu ladian, evba ni na i vbe do rẹn secret ma ya fẹ. Yeah. And iran wa vbe la with their small, biẹ wẹ sẹ, o de Europe, just dey craze. Na Europe na cover us.